Россияса челядьлӧн омбудсмен донъяліс Комиын семьяяслы отсӧг. Анна Кузнецова аслас телеграм-каналын пасйис, мый миян республика дугдывтӧг отсалӧ том да уна челядя семьяяслы. Сідз, 300 сюрс шайтӧдз вӧлі содтӧма регионса семейнӧй капитал. А том мамлы кӧ эз на тыр 25 арӧс, сетасны миллион джын. 10 сюрсӧдз содтісны и нӧбасьысь да вердысь мамъяслы быд тӧлысся пособие. Казьтыштам, республика пырис Россияса регионъяс лыдӧ, кӧні абортъяс торкӧны семья, бам, бать да челядьлысь олӧм. Чужтӧм кагалысь олӧм орӧдӧм серти Канму сӧветлӧн выль оланпас йитчӧ аньясӧс дорйӧмкӧд. Торйӧн нин кодъяс нӧбасьӧны медводдзаысь. Ӧд абортъяс бӧрын 20 прӧчент аньыс оз вермыны лоны мамӧн. Закон, конечно, непростой, и очень большая подготовительная работа была проведена. Оланпасыс абу кокни. Нуӧдім уна дасьтысян удж, но ми ставӧн гӧгӧрвоам: став оланпасыс олӧмысь. Талун миян уджалӧ семья планируйтан шӧрин, зільӧны туйдысьяс, найӧ аддзӧны статистика. Кор аньлӧн лоӧны сьӧкыдлунъяс олӧмас и лоӧ орӧдны нӧбасьӧм, сыкӧд уджалӧны. Со своей стороны я, конечно, поддерживаю данную инициативу. Это хорошее решение. Ме тайӧ помшуӧмдор, но абу на гӧгӧрвоана механизм, кодлы ковмас вештыны штрапъяс. Кор ань виччысьӧ нёль, вит челядьӧс. И кор тӧдан сылысь оласног, некод тайӧс оз гӧгӧрво. Татшӧм оланпасъяс водзынджык пыртлісны Новгород, Тверь, Калининград, Вологда, Смоленск, Псков да Курск обласьтъясын, Забайкальскӧй край да Мордовияын.